الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, "إذا وصلت المرأة ثياب زوجها كتب الله لها 1000 حسنة، وغفر لها 1000 سيئة، ورفع لها 1000 درجة، واستغفر لها كل شيء طلعت عليه الشمس." Apabila seorang wanita mencuci pakaian suaminya, betetapas ya kita lah, betetapas, maka Allah menetapkan baginya 1000 kebaikan. 1000 kebaikan. Ini kada memerluakan bacaan, kada bacaan Al-Quran, ya lah. Kalau pian tu baibadah, sembahyang sunat misalnya, pian sembahyang sunat itu memerluakan bacaan, apabila bacaan Al-Qur'annya, khususnya bacaan Fatihahnya kada pas, kada sah sembahyang pian. Nah, ini biar sambil bahunjur, sambil apa ngarannya tuh, sambil makan wadai, sambil minum. Betetapas kan kawa sambil makan, makan wadai, minum, apalagi sambil mendengar musik, kawa, nyaman banar. Sambil handak tatawa kah, handak berdiri kah, bajungging kah, kada jadi masalah. Maka orang nang betetapas ngitu diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala 1000 kebaikan. 1000, kada sedikit 1000 pian. 1000 nang ini, kalau kita nang membanding lawan pemberian manusia, lawan julungan manusia memang sedikit. Ini Allah nang memberinya. Allah nang menjulungi nang 1000 kebaikan tu Allah. Jangankan 1000, sabuting aja gin Allah mun memberi banyak, banyak banar. Apalagi Allah. Mengampuni 1000 kejelekan, nah, dosa diampuni pulang 1000 jua. Mengangkat baginya 1000 derajat, ditinggiakan pulang derajat 1000 jua. Dan seluruh apa saja yang terkena sinar matahari memohonkan ampunan kepadanya, kepada dirinya. Masya Allah, banyaknya nang di depan lah. Ini amunnya sadar ini nah, kita nih amun sadar kayak ini nah. Kada tapi ngalih kada. Kada bamamai tuh, nang laki tu paribahasanya, anak tu paribahasanya, imbah naik ke rumah rigat timbainya, baju timbainya, salawar laki kaya itu jua. Sehari ada tiga kali baganti misalnya, kada jadi masalahnya. Kenapa? Karena nah ribuan ini nah, pahala 1000, ya kan? Dosa 1000, derajat 1000, nah tiga macam sudah. Balum lagi nih makhluk-makhluk nang sadunia, kada nang dicatur nih aja saduniaan ini nah, nang kana sinar matahari memintaakan ampun lawan inya. Kita meminta ampun lawan Allah belum tentu diterima. Bujur kada? Apabila misalnya makhluk nang lain kana sinar matahari nang minta ampunnya, itu lah handak pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada ada istilah insya Allah, kada, pasti diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa jadi ibadah pasti diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pian suah kah melihat rumah tu anu minum arak? Sapida motor tu pernah kah pian melihat mencuntan anu, mencuntan sandal urang? Mun manusia? Nah, gitu. Coba lihat makhluk-makhluk. Pisang, orangnya pisang tuh urang sabelah sini babuah, sabelah sini kan dicuntannya pisang sabelah sini, suah handak melihat ya. Harus melihat tuh. Artinya kada saling dusaan tuh pisang tuh nah, pohon pisang tuh. Nang ngintu kana sinar matahari umpatnya mendoakan pasti diterima Allah Subhanahu. Memintakan ampun juga kada gampangan. Nah, Amun kita manusia nang minta ampun kada tahu teknik dan caranya, apalagi banyak dosa, kada bakalan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tuh beribadah sama aja itu jua tuh. Apabila kita misalnya beribadah tuh kada tahu ilmunya, tekniknya, caranya, baik luar maupun dalam, beribadah lawan Allah jauh, jangan hanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini amalannya sutil, amalnya enteng, amalannya nyaman banar. Napa? Batatapas. Itu aja batatapas ya. Tahu ya kalau batatapas? Tahu ya kalau batatapas kena bahasa nang apa pulang ya. Mencuci pakaian ya orang bahasa aja orang Indonesia ya kan. Batatapas. Cuma ingatakan batatapas jangan menggerunum itu aja. Jangan menggerunum. Ini aja 2-3 hari, anu 2-3 lambar aja sehari aja kaya apa? Lapah aku batatapas ya. Nah, ada harapan tuh 1000 kebaikan itu kada ada lagi itu. Kada ada lagi, hilang sudah. Nah, jadi dijaga banar tah. Dijaga banar supaya jangan menggerunum. Aisyah radhiyallahu anha berkata, suara pintalan tenun wanita dapat mengimbangi takbir di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan wanita yang memberi pakaian pada suaminya dari hasil tenunnya, maka setiap lubang memperoleh 100 derajat. Kan menenun, bahari tenun kalau lah. Bahari itu kan pakai tenun, kada kaya wahini pang nang apa ngarannya tuh, serba canggih sudah. Kan tenun itu ada belubang lah. Nah, setiap lubang tuh tapi di sini tuh nah ada memperoleh 100 derajat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من اشترى لعياله شيئا ثم حمله بيده إليهم حط الله عنه ذنوب 70 سنة." Siapa membeli sesuatu untuk keluarganya lalu dibawanya sendiri dengan tangannya menyerahkan kepada mereka, maka Allah melebur dosanya 70 tahun. Salah satu nang diamaliakan oleh guru kita nang mengarang kitab nih, yaitu ini. Padahal sidin murid kada sedikit kak. Ini murid kada sedikit, sidinnya ini murid kada sedikit di Martapura situ. Jadi ada waktu khusus sidin ke pasar. Becanya gin khusus jua. Ya kan zaman beca aja dahulu. Nang sidin waktu gagahannya tuh. Ngitu pang tukang antar ke pasar. Handak diangkatakan barang tuh nah, nang tukaran sidin tuh, kada hakun sidin. Sidin sorang membawa. Setiap kali ke pasar tuh sidin sorang nang membawa. Ini nang mengarang kitab ini nah urangnya nah. Ini gambarnya ada. Nah, ini masih anum nang ini pian. Wah, ini kurus urangnya. Kurus banar. Bajalan ti kada kawa lagi. Nah, kurus banar. Kada tapi nang hingkat jar bahasa kita tuh, kada tapi kawa lagi nang anu, bahimat bajalan tuh. Sukri Unus, Unus tuh ngaran kuitan sidin. Ya, siapa yang membeli sesuatu untuk keluarganya lalu dibawanya dengan sendirinya, kada nang, nah, bawakan kena. Atau orang di lain tuh. Ini saurang nang manukar, saurang nang membawa. Nah, itu napa? 70 tahun dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baumur lah kira-kira kita 70 tahun. Kada baumur lah munnya nang kurang anu. Ya, dipanjangkan 70 lah. Nah, andai kata misalkan 70 meninggal jua, artinya kan ada sangu tuh. Ya lo, ada sangu, ada pengarja bekal kita bajangan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. من فرح أنثى فكأنما بكى من خشية الله، ومن بكى من خشية الله تعالى حرم الله جسده على النار. Ini artinya ada tertinggal sini, pian kena catat masing-masing lah. Ini ada tertinggal ini nah. Nang من فرح أنثى nih. Siapa yang menyenangkan anak perempuan, maka seperti menangis karena Allah Ta'ala. Itu bujur ja situ artinya. Nah, mulai dari koma nih itu, itu ada tatinggal di situ. Apa nang tatinggal? Catat pian masing-masing nang bawa pulpen lah. Siapa yang menyenangkan anak perempuan maka seperti menangis karena Allah. Orang ni baisi anak binian. Nah, ini istimewanya orang anu baanak babinian. Kanapa garang nih? Nabi itu sawat bersabda kaya ini nah, menyatakan, menjelaskan bahwa siapa nang baanak babinian, kemudian inya menyenangkan anak biniannya itu sama lawan inya menangis karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di zaman Nabi bahari, buai, pabila urang ni baanak babinian, inya dipataknya hidup-hidup. Nah, dipatak hidup-hidup, cakanya dimatii dahulu, kada jadi masalah. Dimati, dipatak, ini hidup-hidup dipatak, dikubur. Kada nyamannya pang. Ini supan pang kisahnya bahari bilanya baanak babinian. Nah, kaya itu, bilanya kada anak lalakian. Membawa aib kisahnya, membawa noda di dalam keluarga. Nah, lalu Nabi nih kaya ini maucapakan. Ujar Nabi, siapa nang menyenangkan anak perempuan, sama inya menangis dikarenakan Allah. Nah, lalu sambungan artinya, dan siapa yang menangis karena Allah, nah itu nang tatinggal. Dan siapa yang menangis karena Allah, itu nang tatinggal. Dan siapa yang menangis dikarenakan Allah, sedikit tatinggal. Maka Allah mengharamkan jasadnya. Itu buati sedikit, dimakan api neraka. Kaya itu, dimakan api. Itu kan di neraka langsung kalau dibuati sedikit, dimakan api neraka. Kaya itu. Sedikit tatinggal nang ini nah. Nang lain bagus ja inya, inya kada nyamannya urang manyusun kitab nang ini, pian ada ja nang tatinggal-tinggal anu. Makanya di ujung atau di permulaan kitab itu biasanya barang siapa yang menemukan kesalahan, kekeliruan, nah itu mohon untuk memperbaikinya. Kanapa? Lapah pian mah. Jangan urusan nang kaya ini, nang kaya ini ja nah, tipis kaya ini ja nah sudah. Itu dikoreksi bahasa pulang. Kalau ini kandel nang kaya ini pian. Apalagi urang nang mengetik tuh ketikannya Arab Indonesia, Arab Indonesia, Arab Indonesia. Ini mauk ini. Kenapa jadi mauk? Karena inya maubah pulang lawan aplikasinya gitu. Maubah bahasanya tuh. Bahasa Arab, mencari bahasa Arab, bahasa Arab ya semuanya. Mah, ini habis tuntung mengetik Arab, Indonesia pulang, maubah pulang tuh. Talapas sedikit gitu ya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-baitul ladzi fihil banat yanzilullahu fihi kulla yaumin 12 rahmatan wa la tanqati'u ziyadatul malaikah min dzalikal bait wa yaktubuna li abawaihinna kulla yaumin wa lailah ibadata 70 sanah." Rumah yang ditempati anak perempuan, maka setiap hari Allah menurunkan 12 rahmat. Urang ni baisi anak babinian, maka di dalam rumah itu setiap hari diturunakan Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 rahmat. Ini supaya nih si calon abah nih kada kecewa. Rata-rata nang ngaran si lalakian, si abah ini handak baisi anak lala, ya kah? Rata-rata, sakalinya babayi nang bacungul, babinian. Nah, jangan kecewa apabila sudah tahu kaya ini. Lahir anak perempuan, lalu istilah urang bahari, urang kampung bahari, napa ya urang menyambat ya? Dingin, dinginan, supaya jangan kecewa, itu maksudnya, baik. Kena bilanya kada disambat dinginan, rasanya kecewa tuh ada sedikit. Kan? Bujur kada? Rasa kecewa. Nah, lalu urang kampung kita, ya kah, adat kampung kita memadahakan bilanya baanak babinian pertama itu adalah dinginan. Kisahnya atau padahal kahandak tuh lalaki. Cuma dapatnya babinian gitu, nah, mau kada mau ai kisahnya tadi. Nah, ini sama lawan Nabi tadi, nah, memadahakan ujar Nabi 12 rahmat turun ke dalam rumah nang itu. Para malaikat tidak terputus-putus mengunjungi rumah itu. Nah, kada berputus-putus, bergantian nah rahman malaikat nah, ya kah, datang ke rumah, datang ke rumah. Dan para malaikat mencatat untuk kedua orang tuanya setiap hari dan malamnya pahala ibadah 70 tahun. Alhamdulillah. Jadi kada ada istilah rasa kecewa, rasa sangkal dibarii anak babini, babinian. Gitu. Inya lantaran ilmunya aja kadada. Sedih tu kan lantaran ilmunya aja kadada. Jaka ada ilmunya sedih lah. Kadada sedih, baapa basedih-sedih? Ya kan, basedih-sedih. Ada ja tuh, kanapa Tuhan tuh jadi maulahakan anak tuh babinian, ya berarti ada tuh rahasianya. Nah, cuman kita nang kada paham, kita nang kada mengerti, ya kan, kita kada mengerti. Bagus lagi, ya kan, bagus lagi. Umanya. Iya. Kada usah sedih pian, mah kena ja baya meninggal dunia, siapa ja nang mamiradui aku, kada usah bapikir nang intu, mati bapikir nang kaya itu jua. Munnya baik saurang, jangankanlah paribahasanya nih, nang dari keluar, urang lain gin hakun kada? Urang lain gin hakun. Ya asal kitanya, kita jua, kita jua, dari kita jua dahulu. Kadang kita nang baisi anak babini ampat lima, ada nang kada hakun mamiradu kuitan. Bujur kada? Nah, itu model rasa nang apakah, kada tahu, kada ngarti jua. Jadi kada usah bapikir nang macam-macam lah, itu aja. Nah, kemudian bab ketiga, keutamaan salat wanita di rumahnya. Sampai di situ dulu. Kita baca kitab Asrarus Shaum.